ンド、ミルコ・フィリポビッチ・マーコ・フィリポーヴィン生年月日、1974年9月10日出身地、ユーゴスラビア・クロアチア社会主義共和国、ビンコブツビ通称、クロコップ、クロコップ最強の愛国戦士ターミネータープロレスハンター国籍クロアチア身長、188センチメートル、6フィート2イン、1体重、106kg、234ポンド階級、ヘビー級リーチ、185センチメートル、73インスタイル、キックボクシングチーム、タイガージム。組み合ったところが一つのポイントになるでしょうね。ミルコのローブロー、おっと左インロー、ガードで避けたところ、そして最後です。まあ再三にわたってこの左の内を攻めてきたわけですけれども、 それが結果的に KO につながっちゃいましたね。ミルコ2人目もミルコクロコップ、2年連続の東京ドーム進出、ミルコクロコップ達成しました。3対0としまして、ミルコクロコップ2人最強、そしてアッパーが効いている、アッパーが効いている、アッパーが効いている、さあ、ボイヤ突き合い合うし、またアッパー左フック、また左だ、アッパー、ここにはいく、ここにはいく、キックの後、最初のダウンを奪うまで29発ストップがかかるまで31発合計60発のパンチを続けざま、左を出さんという、あっと、Too close. Now, Prokop goes to work. Oh, wow. He's probably going to end up not even trying to run away. Good block in that knee. Gets caught with that right, with that left hand. A hooking left hand came in right between the hands.Let me tell you, when I was sneaking a hit for real from a guy. そうなんですよ。アッパー来ましたよね。ドライバー来ました。うん、聞いてますね。動きが止まったニッケルソン。アッパーですね。これは危ないですね。うん、ミルコチャーン。ミルコクロコップ、フィリポビッチ。勝てないですね、これ。勝てません。ニッケルソン、勝てません。一発、一撃。やっぱりサップロがありますね。今のところ何もできない状態です。見てみましょう、このミドルを見せた後、この後叫び声を上げながらモブサップは、hoće li Mirko krenuti to završiti, jer čini mi se da je Lorenu bilo malo ovo brojanje do 8, još se nije posve oporavio. Evo, ovdje stjeran u kut i ide sada serija. Mirko comes with a strong left leg. There he is. Left hook. Oh, there it is. Here we go. Oh my God. Ooh, and then left straight. And Mirko Krokop made Dos Caras Jr. go down faster than the Titanic. Oh. Ooh, and then left. A left. Another left.Some blow. Oh, high kick, and down goes Igor. He is look at this. Here we go. There's the left. The and left. Now the kick comes, and it's going to be boom. Bam! Man. Right there. I mean, and watch this. No, he did pull. Yes. Finished. Turn it. And now it's Krokop as Kikmo in the corner throwing those combinations. Throwing the punches. No. Takes out Kikmo. How that works, though. Let's take a look here at the finish.You saw King Mo going in for that takedown, and then as soon as Krokop was able to land those combinations, it was nights, lights out. Again in the tie clinch with another knee, misses with the left.And with the right, doing a good job of avoiding this is Krokop. Yeah, but... Oh! There it is! The trademark left kick! And it's over! Look at this. Stooning in on his opponent, and there he comes! Oh, people, I cannot kick him in the head, he's too big. Well, there's your answer. Oh, one more time, just for the fun.
Hey, no pivoting on the right foot. Beautiful. Bang. There we go. And Mirko Krokop right now hitting with the roundhouse. He fired his trainer? I can't believe that. Wow. Nice uppercut. Stanzo Yama brings him to the floor. Over. There's a kick and it comes with the uppercut. Watch this. He lands an uppercut. This one. That was the one that knocked him out, I think. Whoa, two. Yeah, that first uppercut is what? And this is bad for Mark. Very bad left hook. Uppercut finds its mark and down goes Coleman. In the near future, my friend. Boom, that left hook there on Mark Coleman. Well, it's going to be Total Elimination 2005. That's what's going to happen. Out of his head. Krokop! Silva, let's take a look one more time at one of the most shocking KOs in Pride history. He set it up tremendously by throwing a right jab. Cautious opening round, but you know when Mirko Krokop's in the fight again going... He's got a liver kick! And now we're probably going to see the finishing blow. Yeah, that's it. One, two, and there we go down. So a workmanlike, efficient performance from Mirko Krokop, not taking any risks, just really doing what needed to... The Waterman unable. There's that trademark left roundhouse, and now he strikes Waterman, brings him down in the turtle position. Soccer kick to the head. Waterman not really defending. Well, there he trips Krokop momentarily. But he's back in the turtle position. Goes in with the high kick. Ooh, it touched him. It touched him. We didn't see that before, but I think it grazed him already. They're going to show it for sure one more time. A last valiant attempt there by Waterman with a single leg.상부 들러붙어서 랩 하이킥 또 올려칩니다. 어퍼컷 밀코 크로컵 완전한 샌드백을 치듯이 상부 들러붙어서 랩 하이킥 또 올려칩니다. 어퍼컷 밀코 크로컵 Court behind, Hidehiko Yoshida gets tagged with that left cross again, and now challenging Krokop. And that leg kick! Krokop, he stopped throwing kicks, because you get that, you bang that shin on shin, even when you're a tough kicker, you'll stop. See, the leg's still on the ground, he plants, that's probably the fifth or sixth time he's kicked him in the exact same spot. That leg is you know, he has gi pants on, so you can't really see. Krokop in total control right now, liver, it hurt him, it was the liver kick. Boss, the fight is almost over! It's almost over! This is gonna be over. Krokop in total control right now. Liver and hurting. It was the liver kick. Boss, the fight is almost over. It's almost over. This is gonna be. Where's the gamesmanship now, Mr. Yamamoto? Yeah. There's an uppercut. Krokop looking to Shimada. You want me to continue? Here's another one. There's another one. Dumping some blows. Watch this.
There's a knee and a nice uppercut and a shot to the body. And Prokop's sprawl is something to behold, isn't it? He does a great job. He's hurt bad. Benoit's hurt bad right now. Sprawl is something to behold, isn't it? He does a great job. He's hurt bad. Benoit's hurt bad right now. ミルコ・クロコップ、マーコー・クロコップ、1974年9月10日は、クロアチアの元男性格闘家、ヴィンコヴツァイ出身、チームクロコップ主催、プライド無差別級グランプリ2006王者、リジン無差別級グランプリ2016王者、K の1ワールド GP2012 王者、元クロアチア国会、サボル、議員、2003年-2008年、元警察官でもあり、リングネームのクロコップは英語でクロアチア人のコップ、警官の意で対テロリスト特殊部隊のルチエコ、英語版に所属していた。総合格闘技の試合では立ち技主体で勝負するストライカーであり、左ハイキックを武器に多くの KO 勝利を挙げた。総合格闘技に適応した最初の本格ストライカーと言われており、ストライカーの弱点であるテイクダウンディフェンスと寝技を身につけた。ミルコの活躍は総合格闘技界の技術体系を打撃偏重へシフトチェンジしたとも言える。2000年代初頭から2000年代半ば、特に前世紀であったプライド時代はヘビー級の打撃系総合格闘家として世界トップクラスの実力を誇り、エメリアレンコ・ヒョードル、アントニオ・ホドリゴ・ノゲイラと並んでプライドヘビー級3強と称された。プライド参戦当初は K の位置からの外敵といった悪役、ヒール的な存在であったが、プライドでの戦いを重ねていくにつれ、プライドのエース格桜庭和志と肩を並べるほどの人気選手となり、プライドの主役とも言える存在であった。ユーゴスラビア社会主義連邦共和国クロアチア社会主義共和国、後のクロアチアの都市、ヴィンコヴツァに生まれる。しかし少年期に暮らしていた町が民族紛争に巻き込まれ、友人たちが次々と死んでいくという過酷な経験をきっかけに格闘技を学び始めた。この時期のことをミルコは後年、その頃の私は戦争に対する怒りに任せて、ひたすら体を鍛え続けるようになっていた。自分が強い男になってみんなを守り、もう誰も死なせないと心に誓ったからだ、と述懐している。当初は専門的なジムに通う経済的余裕もなく、父親が砂袋や綿で作ったグローブやパンチバッグを使って、独学で空手、キックボクシングなどの習得に励んだ。この頃、鉄棒の両端に石を結びつけた手作りのバーベルで、ウェイトトレーニングをする様子を撮影した写真が残っている。7歳の頃テコンドーを始め、その後に空手を始めたが、ユーゴスラビア紛争の激化により断念し、紛争が収まった数年後にようやくトレーニングを再開した。18歳の時に通信士としてクロアチア軍に入隊。そこでクロアチアのキックボクシングナショナルチームでのトレーニングを希望し、上官に、私はあなたが将来特別な兵士になるとは思わないが、いつか良いファイターになると信じている。だから通信を学ぶ必要はない。あなたを解放するので、その分、1日に2回トレーニングを積んでほしい。そしていつか母国に誇りを持たせてほしい。と許可されると、19歳でキックボクシングを始めた。幼少期から紛争地帯で凄惨な光景を目の当たりにしてきたためか、インタビュー内で、戦争は愚かで悲しいだけだ、と述べるなど、戦争に対する激しい嫌悪を公言している。ボブ・サップ戦の前日記者会見で、当時開戦したばかりのイラク戦争に言及が及ぶと、涙ながらに反対を表明した。計量時のミルコ K の1、1996年3月10日、K の1グランドプリックス96年開幕戦の GP1 回戦で K の1初代王者であるブランコ・シカチックの一番弟子として、ミルコ・タイガー4のリングネームで本格闘技界に初登場。前年 GP 準優勝者のゼロ・ムレバンナからダウンを奪い、3-0の判定勝ちを収めた。
5月6日の K の1グランドプリックス96年決勝戦の GP 準々決勝ではアーネスト・ホーストのテクニックとローキックに翻弄され、3R に TKO 負けを喫した。この試合以降ミルコはシカキックと決別し、3年間にわたって日本のリングから遠ざかった。その間はアマチュアボクシングの試合にも多く出場しており、国内王者に3度輝き、地中海競技大会では銅メダル獲得、軍人世界選手権では銀メダル獲得など実績を上げ、1997年にはクロアチア代表として世界ボクシング選手権大会に出場した。また同時期に、対テロリスト特殊部隊のルチエコ、英語版に配属され、クロアチア議会で当選するまでの6年間任務に就いた。1999年4月25日、K の1リベンジ99年に出場し、約3年ぶりの K の1復帰を果たした。ミルコ・クロコップ・フィリポビッチとリングネームも変え、ヤン・ザ・ジャイアント・ノルキアに左ストレートで 4RKO 勝ちを収めた。6月20日には K の1ブレイブズ99年に出場し、GP 予選1回戦でリッキー・ニケルソンに右ハイキックで 1RKO 勝ち。GP 予選準決勝ではジャビット・バイラミに延長 1R 判定負けを喫し、GP 開幕戦の出場権を逃したものの、怪我人の発生で推薦枠で10月3日の K の1グランドプリックス99年開幕戦に出場を果たした。GP 1回戦でマイク・ベルナルドからハイキックでいきなりダウンを奪うと、一気にラッシュを叩き込んで2つ目のダウンを奪って 1RKO 勝ちし、K の1四天王の一人を倒したことで一躍脚光を浴びるようになる。12月5日の K の1グランドプリックス99年決勝戦では、GP 準々決勝で武蔵に 2RKO 勝ち。GP 準決勝でサムグレコに 2RKO 勝ちして決勝まで駒を進めたが、武蔵戦で痛めた脇腹を、続くグレコ戦でも痛めて肋骨を骨折してしまったこともあり、GP 決勝ではアーネスト・ホーストにその部分を徹底的に攻められボディ打ちで 3RKO 負けを喫し、グランプリ準優勝に終わった。その後リングネームを現在のミルコ・クロコップに変更している。かつてのやや細身で迫力を欠く体格はビルドアップされ、さらにポーカーフェイスの精悍な顔つきも相まって、ターミネーターのニックネームが定着。この頃から人気と実力を兼ね備えた次世代を担う選手として注目されるようになった。2000年3月19日、K の1バーニング2000で天田博美と対戦。元暴走族と現役警察官の対決だったため、天田は暴走族を、ミルコは警官隊を引き連れて入場するというパフォーマンスを披露した。なお試合は 4R でミルコの KO 勝ちであった。6月3日にはアンディフグのスイスでの引退試合の相手を務める。お互い決定打にかけたが、手数で勝ったフグに判定負けとなった。少年の頃からフグに憧れていたというミルコは、母国引退となるフグを笑顔で称えた。10月9日の K の1ワールド GP 2000 in 福岡の GP 予選トーナメントでは、1回戦でグラウベ・フェイトーザに判定勝ち、準決勝で天田博美に判定勝ちを収めた。決勝の相手はマイク・ベルナルドであったが、この予選トーナメントのファイナリスト2人が12月の決勝大会へと出場できるため、すでに出場権を手に入れていたミルコは、準決勝で怪我をしたこともあり決勝では無理をせず 1R 終了後に自らタオル投入による TKO 負けを選択し、ベルナルドにリベンジを許した。12月の K の1ワールド GP 2000決勝戦では、準々決勝でアネスト・ホースト相手に延長まで持ち込むものの、延長に入ると試合をリードされ0-3で判定負けに終わった。2001年3月17日、K の1グレイディゲイターズ2001のピーター・アーツ戦では、序盤にハイキックとパンチのラッシュで寝込むも、後半は膝蹴りを受けスタミナ切れを起こし失速。
最後はクリンチ合戦となった末、ミルコが辛くも競り勝ち2から0で判定勝利を収めた。6月16日、K の1ワールド GP インメルダンでは GP 予選トーナメント1回戦でマイケル・マクドナルドと対戦。相手を隠したとみて、試合中に腕を回すなどの挑発行為や余裕な態度を取ったが、クリンチをして密着した状態でマクドナルドが放ったパンチを顎に受けてぐらついてしまい、そのままラッシュを受けて 1RKO 負けし、まさかの初戦敗退となった。K の1総合ルール両立時代2001年8月19日、K の1アンディメモリアル2001にて、K の1と猪木軍との対抗戦に身を投じることとなり、3分5Rの総合格闘技 MMA ルールで猪木軍のエース藤田和幸と対戦する。試合は下馬評を覆して、藤田のタックルに膝蹴りを合わせ大流血に追い込み、ドクターストップによる TKO 勝ちを収めた。後にミルコは、この勝利が大きな転機となったとコメントしている。10月8日、K の1ワールド GP2001 in 福岡の敗者復活トーナメントに出場予定だったが、9月11日のアメリカ同時多発テロ事件発生の影響で、当時警察官だったミルコは国内待機となり、GP 出場は断念したものの、11月3日、プライド17でプライド初参戦を果たした。藤田戦と同じルールでの高田園ゲームとの対戦は、コーダーが試合序盤でミルコにローキックをカットされ右足かかと骨を骨折したためリングに腰を下ろしてグラウンドに誘う作戦に出たが、ミルコはこれを拒否し続け、猪木あり状態のまま試合は終了しドローとなった。ミルコは試合後、激怒し、気分が悪い。コーダーはチキンだ。藤田は本物のファイター。コーダーは偽物のファイター。と罵倒したが、後にコーダが足を骨折していたことを知ると、謝罪に近い言葉を述べ、互いのわだかまりはなくなっている。そして12月31日、猪木ロム BAE2001 にて、プロレスラー永田裕二と総合格闘技ルールで対戦し、試合開始から21秒後には、左ハイキック一撃で永田をリングに沈め、プロレスハンターと呼ばれるようになった。2002年3月3日、K の1ワールド GP2002 in 名古屋で、前年 GP 王者マークハントと対戦。試合序盤はハントを翻弄し、3R に左ハイキックでダウンを奪う。後半はハントのプレッシャーや打撃により逆襲を受ける展開となってしまうが、その反撃をかわしきり判定で勝利した。試合後には笑顔一つも見せずにハントの祝福にも首を振っていたが、この勝利をもって改めて、K の一王者になりたい、と語り、一方で、総合格闘技への本格的な挑戦も語った。そして、4月28日のプライド20では MMA 4戦目で、プライドミドル級王者バンダレイ・シウバと対戦。ルールは3分5R 判定なし、グラウンドでの膠着は、ブレイクの後スタンドからのリスタートという、MMA 経験の浅い当時のミルコに配慮した特別ルールとなった。また両者の体重差に配慮して 98kg 契約だったが、計量時はミルコよりもシウバの方が体重を上回っていた。この試合は、K の一部スプライド頂上決戦と評された。ミルコの左ミドルキックがシウバの脇腹をえぐり、紫色に腫れ上がらせた一方、シウバもミルコから数度のテイクダウンを奪い、スタンドでも手数で上回っていた。試合は規定によりドローに終わる。再び K の1ルールに舞い戻り、7月14日の K の1ワールド GP2002 in 福岡では、後の GP 王者レニー・ボンヤスキーにパンチの連打で 2RTKO 勝ちし、GP 本戦の切符を手に入れた。8月28日、ダイナマイトで桜庭和志と対戦。ルールはミルコにとっては初めての5分 3R 制のプライド特別ルールとなった。なお、
体重は 20kg 近くミルコが重かった。ニアールには桜庭にテイクダウンを奪われたものの、脱出の際の顔面への蹴り上げで桜庭の右目が腫れ上がり、眼下側骨折の疑いでドクターストップがかかり DKO 勝利となった。その後、椎間板ヘルニアを理由に K の1ワールド GP2002 を欠場。長期休暇を取ったこの間に長年交際してきた女性と結婚している。大晦日には猪木ボム BAE2002 にて藤田和幸と MMA ルールで再戦し、気投げない試合運びで返り討ちを果たした。2003年3月30日の K の1ワールド GP2003 in 埼玉で当時人気絶頂にあったボブサップと対戦。体格差に押されるシーンが多かったが、ワークでいなし、左ミドルからのワンツーでミルコの KO 勝利。勝利直後、普段は KO 勝利してもクールなミルコにしては珍しくコーナーポストに駆け上がり押すとけびを上げた。風邪をひいて高熱でコンディションが悪く、母国クロアチアでは衛星性中継されている重圧から解放されて嬉しかったと後に語っている。なお、クロアチアでのこの試合の視聴率は 150% であった。試合後、サップは右眼下内側壁骨折及び右眼下壁骨折と診断された。これを境にミルコは K の1、キックボクシングからしばらく離れる。プライド2003年6月8日、プライド26からプライドシリーズに本格参戦。当時のプライドヘビー級三強の一人と言われたヒース・ヒーリングと通常プライドルール 1R10 分、2-3R 各5分で対戦。強烈な左ミドルキックからのパウンドで TKO 勝利。試合後、ミルコはエメリア・エンコ・ヒョードルが保持するプライドのヘビー級タイトルへの挑戦を宣言。なおこの試合は母国クロアチアでも当日ディレイ放送され 70% 超の視聴率を叩き出した。8月10日、プライドグランドプリックス2003開幕戦でイゴール・ボブ・チャンチンに強烈な左ハイキックで 1R1 分29秒 KO 勝利。ヘビー級タイトルマッチへの挑戦を決定的なものとした。10月5日には、プライド武士道に参戦。自らこの試合をタイトルマッチのためのクールダウンと称し、ドスカラス JR に左ハイキックで 1R46 秒で KO 勝利。ノゲイラ戦11月9日、プライドグランドプリックス2003決勝戦では、アントニオ・ホドリゴ・ノゲイラとの対戦を迎えた。本来ならこの大会でヒョードルとのタイトルマッチが行われるはずだったものの、ヒョードルの怪我により暫定王座決定戦となっていた。 1R はミルコが打撃で圧倒し、終了間際に左ハイキックを放ち、完全な形ではないがヒットさせてノゲイラからダウンを奪った。 2R 開始直後、初めてテイクダウンを奪われるとパウンドを浴びてグラウンドの展開から脱出しようとした際にノゲイラに腕ひしぎ、十字固めを極められてしまいタップアウト負け。これにより総合格闘技での無敗記録がストップした。試合後のセレモニーで暫定王者のベルトを与えられるノゲイラの姿を見つめながら、ミルコはリングの片隅で涙を浮かべていた。大晦日には猪木ボム BAE2003 に出場し、高山善光と対戦予定だったが、直前になって出場をキャンセルした。2004年2月1日、プライド27でロン・ウォーターマンと対戦。序盤からいきなりテイクダウンを奪われるも、スタンドに復帰のちすぐさま左ハイキックでダウンを奪い、サッカーボールキックを浴びせて KO 勝利。2週間後、2月15日のプライド武士道その2では山本義急に TKO 勝利する。4月25日、プライドグランドプリックス2004開幕戦のプライドヘビー級 GP1 回戦でケビン・ダンデルマンと対戦。ミツルを辞して臨んだトーナメントで、ミルコを優勝候補に挙げる声も多かったが、1R1 分57秒。左フックからのパウンドでまさかの失神 KO 負けを喫した。トーナメントから早々に脱落したミルコはワンマッチでの出場を続け、5月23日のプライド武士道その3では、金原博光に粘られるも判定勝利。
7月19日のプライド武士道その4では、大山俊吾と対戦。左アッパーで KO 勝利。8月15日のプライドグランドプリックス2004決勝戦では、プライドヘビー級王者ヒョードルの弟のエメリアレンコ・アレキサンダーと対戦。20キロ以上の体重差を問題にせず、左ハイキックで KO 勝利。観衆はミルコの鮮烈な復活劇を歓喜で迎えた。この勝利により、ミルコはようやくプライドトップ戦線への返り咲きを果たした。10月31日、プライド28での第10代パンクラス無差別級王者元 UFC 世界ヘビー級王者ジョシュ・バーネットと対戦。最後の大物とも呼ばれたバーネットとの対決は、ファンの期待を大いに高めたが、1R46秒、バーネットの左肩の脱臼によるタップアウトにより、勝利するも消化不良のまま終わった。12月31日のプライド男祭り2004では、ケビン・ガンデルマンと再戦、フロントチョークで一本勝ちを収め、リベンジを果たした。2005年2月20日、プライド29でマーク・コールマンと対戦。コールマンのタックルを完封し、1R3 分42秒を右アッパーで KO を勝ちし、プライドヘビー級王座への挑戦権を獲得。6月26日にはプライドグランドプリックス2005セカンドラウンドで、ヒョードルと同門のイブラヒム・マゴメドフと対戦し、左ミドルキックで KO を勝利、前哨戦を制した。ヒョードル戦8月28日、プライドグランドプリックス2005決勝戦でついにエメリア・エンコ・ヒョードルの持つヘビー級王座に挑戦。21世紀最初の世紀の一戦と評されたこの試合で、ヒョードルはオランダのルシアン・カルビンの下で特訓した打撃で攻め込み、ミルコはバックステップで下がりながらも打撃をヒットさせるが、1R 中盤にテイクダウンを奪われるとそこから一気にヒョードルペースとなる。2、3R はスタンドでもヒョードルにリードされた。ミルコはヒョードルの攻撃にガードポジションで耐えたものの、ヒョードルの優位は動かず判定0から3で敗れ、王座獲得に失敗した。10月23日、プライド30でジョシュ・バーネットと再戦。ミルコには間合いを空けず、プレッシャーをかけ続ければ良い、という持論をバーネットが実践。打撃が思うように出せず、劣勢に立たされるが、終盤にスタンドでパンチを集めることに成功し、3から0で判定勝利を収めた。大晦日はプライド男祭り2005において2004年からプライドへ参戦したマーク・ハントとのストライカー頂上対決が組まれるも足首の負傷と体調不良による高熱により序盤から調子が上がらずハントに主導権を握られる。左ハイキックを完璧にヒットさせる場面もあったが1から2で判定負けを喫し、K の一時代のリベンジを許してしまった。足首の負傷のためかこの試合では、ミルコにしては珍しくレスリングシューズを履いて試合を行った。無差別級 GP2006 の2006年5月5日、プライド無差別級グランプリ2006開幕戦に出場し、1回戦でミノリニーグ級に 1R1 分10秒。パウンドで TKO 勝利。2回戦となる7月1日のプライド無差別級グランプリ2006セカンドラウンドでは、日本重量級のエース吉田秀彦と対戦し、ローキックによる TKO 勝利。9月10日の準決勝でバンダレイシウバと4年ぶりに再戦。シウバのパンチをほとんど見切り、さらにシウバを右目負傷に追い込み、左ハイキックで失神 KO 勝利、因縁の再戦を完全勝利で収めた。この試合は、ファンが選ぶ2006年ベストバウト MVP のベストバウトにて1位となった。続く決勝では、アントニオ・ホドリゴのゲイラを準決勝で破ったジョシュ・バーネットと3度目の対戦。序盤から圧倒絞りブローでダウンを奪うと、インサイドガードから鉄槌パウンドを連打。この時の攻防でミルコの手がバーネットの目に当たり、一時的に視力を失ったバーネットがタップアウト、アクシデントも手伝ったが、内容は一方的なものであり、バーネットは今日はミルコのための夜だった、
と称えた。自身の32歳の誕生日に初めてのメジャータイトルを戴冠し、リング上で男泣きするミルコの姿に会場からは温かい拍手が送られた。優勝によりエメリア・エンコ・ヒョードルの持つプライドヘビー級王座への挑戦権を手にしたものの、UFC 移籍のため行使することはなかった。前述のファンが選ぶ2006年ベストバウト MVP の MVP にてミルコは2位に選ばれた。 UFC ドリーム試合中のミルコ2006年12月30日米国の総合格闘技団体 UFC への参戦を表明し、プライドから離脱しか2007年2月3日 UFC 初参戦となった UFC67 でエディ・サンチェスと対戦。ミルコの打撃を警戒するサンチェスを追い込み、 1R マウントパンチによる TKO で勝利し、アメリカ進出は白星デビューとなった。2007年4月21日、勝てばタイトルマッチと言われた UFC70 のガブリエル・ゴンザーガとの対戦ではミドルをつかまれて、テイクダウンを許した後グラウンドで頭部へ何度も肘打ちを受け続け、最後は右ハイキックを被弾し神経を負け置きした。試合後にはスタンドに戻った際にすでにグラウンドでの肘打ちにより大きなダメージを受けていたことや、 UFC のルールへの対策が甘く肘打ちに対する防御の練習を怠っていたことを語った。2007年9月8日の UFC75 でシークコンゴと対戦。序盤は優勢に試合を進めるも、中盤からはローブローも重なって急激に失速、最終的にコンゴに巻き返される形となり、0から3の判定負けを喫した。この時期から、度重なる怪我と手術の影響により、プライドの時のようなキレのある動きができなくなってしまう。2008年は一旦 UFC を離れ、日本の新団体ドリームに参戦した。3月15日の旗揚げ戦ドリーム1で水野龍也と対戦し、開始55秒 TKO 勝ち、ついで6月15日、ドリーム4でハレック・グレイシーとグラップリングチャレンジマッチで対戦予定であったが、ミルコが遺恨のある練習パートナーのギルバート・アイブルと実戦練習した際に、両者がヒートアップして事実上の喧嘩に発展し、両者共に大怪我をするという事態が発生。アイブルはアキレス腱を断裂し、ミルコは右肘靭帯を亜脱臼してしまった。ミルコはその状態のまま練習を続けたため、さらに右肘の状態を悪化させてしまい、ハレックとの試合前にドクターストップ、急遽欠場となる。その後、ドリーム後にも出場予定となるが、怪我の回復が間に合わず欠場となった。この怪我により、後に UFC で対戦するフランク・ミアが対戦前にミルコを研究していた時に、ミルコは右のパンチがある時期を境におかしくなっている。何か大きな怪我でもしたんじゃないか、と語るように、ミルコはその後パンチの能力が落ちていくこととなる。2008年9月23日、ドリーム6でアリスター・オフレイムと対戦するが 1R6 分9秒。アリスターの膝蹴りが何度も下腹部に入り、ミルコが悶絶。数分間の回復時間が与えられ試合は再開されるが、再度アリスターの膝蹴りがミルコの下腹部に入り、試合続行不可能となりドクターストップ。審議の結果、アリスターの下腹部への攻撃は、故意ではなかったという判断によりノーコンテストとなった。2008年12月31日、ダイナマイト、勇気の力2008で、チェホンマンとドリームルールで対戦。両者にイエローカードが提示されるほど両者とも手が出ない試合となったが、試合序盤からミルコが何度も放っていたローキックが徐々にホンマンの足にダメージを与えており、1R 開始6分を過ぎた頃にミルコの左ローキックでホンマンが崩れ落ちて KO 勝ちを収めた。この試合の序盤にミルコは左ハイキックを挨拶代わりに繰り出したが、ガードはされたもののミルコの左ハイはホンマンの顔面にも届くことを見せつけた。
2009年6月13日、ドイツで開催された UFC99 でムスタファ・ラルタークと1年9ヶ月ぶりの UFC 復帰戦を行い、スタンドパンチで TKO を勝ち、2009年9月19日、UFC103 でジュニオール・ドス・サントスと対戦するも打撃で押され、サナールに膝蹴りと目のアッパーで一時的に失明状態に陥り、ギブアップ負け、試合後引退を示唆する発言をした11、サントス戦から半年1年後、バリー戦前にミルコアゴング格闘技の特集や MMA ワニークリーノップロの海外格闘技系のサイトのインタビューで、この頃の自身のコンディションを振り返る機会があった。その際には、俺の膝は2008年頃から完全に壊れていた。膝の手術だけで、プライド後期から2009年頃までに3度受けたが、アルターク戦でも蹴りを全く出さなかったように、あの時期は術後で膝がまだ治っていなかった。ドスサント戦でも膝の状態が完全に治っておらず、医者に試合を行うことを止められたし、蹴りを打つことも禁止されていた。このような状態で、サントス戦を受けたのは良い判断ではなかったかもしれないが、でも俺はファイターだから良いコンディションじゃなくても気を合いたいし戦いたかったんだ、と明かしている。サントス戦では医者に禁止されていた蹴りを放ったが、その際に激痛を感じて、その後は何度も蹴るのを早めたという。それほどミルコの膝の怪我は深刻になってきており、足だけではなく腕や脳へのダメージも含めて、長年の戦いにより体中がボロボロになっていたと述懐している。2010年2月20日、オーストラリアで開催された UFC110 でベン・ロズウェルと対戦予定だったが、ロズウェルが現地に到着後、ウイルス性胃腸炎にかかってしまい急遽欠場。代わりに急遽呼ばれた代打のアンソニー・ペロシュと対戦。2R2 グラウンドでの肘打ちでペロシュの額をカットさせ、2R 終了時にドクターストップによる TKO 勝ちとなった。2010年6月12日、UFC115 でパトリック・バリーと対戦。1R2 バリーのパンチで2度ダウンを奪われるも、3R2 パンチでバリーをぐらつかせてダウンを奪うとそのまま背後からバリーにチョークを仕掛け、チョークスリーパーで1本勝ち。試合後のマイクでは UFC 代表のダナ・ホワイトよ、私にサブミッションオブザナイト送れとアピールし、サブミッションオブザナイトを獲得した。2010年9月25日、UFC119 で怪我をしたノゲイラの代わりにフランク・ミヤと対戦し、3R に右膝蹴りで KO 負け。2011年3月19日、UFC128 でブレンダン・シャウブと対戦し、互角の展開となっていたが、3R にミルコのローキックにシャウブのカウンターのパンチが入り、ミルコがダウン。3RKO 負け起きした。2011年10月29日、UFC137 でロイ・ネルソンと対戦した。UFC との契約満了を迎える試合であり、2ラウンド序盤にラッシュで攻めるなど打撃で押す場面もあったが、3R にバックマウントパンチで TKO 負け起きし、試合後に引退を示唆した。キックボクシング復帰愛 GFUFC137 から約1ヶ月後の12月、キックボクシング復帰を表明し、俺が最初に始めたスポーツは K の1だった。俺にとっては初恋の相手だし、K の1の方が魅力的でクロアチアのファンにやっていると思う。俺の戦いの炎は永遠だ、と言って自身の引退も否定した。2012年3月10日、母国クロアチアのアリーナザグレブで開催されたクロコップファイナルファイトにてキックボクシング復帰初戦を行い、デイセ4に 3R 判定3から0で勝利。なお、大会名がクロコップファイナルファイトとなっているものの、この試合は引退試合ではないことをミルコ本人も大会前の記者会見で明言しており、さらに、今年系の 1GP が開催されるなら出場したい、と意欲を見せていた。2012年5月27日、
系の1ライジング2012系の1ワールドマックスファイナル16-2012でローレン・ハビエ・ホルヘと対戦し KO を勝ち、2012年10月14日系の1ライジング2012ワールド GP ファイナル16で24戦全勝の新鋭ランディ・ブレイクとグランプリ1回戦を行い2-0の判定勝ち。2012年12月26日にニューヨークで行われる決勝トーナメントに駒を進めた。その後、決勝トーナメントは翌年の3月15日に延期されることになり、開催地はミルコの母国であるクロアチアのザグレブに変更された。2013年3月15日、K の1の決勝トーナメントである K の1ワールド GP ファイナルインザグラブでは、1回戦でジャレル・ミバーに判定勝ちで下し、準決勝ではパベル・ズラリオフに判定勝ち、決勝ではイスマイル・ロントと対戦しにある2得意の左ハイキックでダウンを奪い判定勝ちを収め、かつての K の1ではなく運営が変わり、規模が縮小された新生 K の1ではあるが、ミルコの夢であった悲願の K の1初優勝を母国クロアチアで成し遂げ、ミルコはリング上で涙を流した。11月9日にロシアで行われたレジェンド2で総合ルールでエメリアレンコ・アレキサンダーと再戦予定だったが、アレキサンダーが欠場し、代役のアレクセイ・オレイニクと対戦、ミスミシメを仕掛けた際にパスガードされ、そのまま今朝固めで一本負け、その後、キックボクシング団体グローリーと契約、翌年の2014年3月8日、母国クロアチアのアレナザグレブで行われたグローリー14ザグラブにて、グローリー初参戦、レミー・ボンヤスキーと再戦し0-2で判定負け。2014年6月21日、グローリー17でジャレル・ミラーと再戦、判定で勝利し、グローリー初勝利を飾った。2014年8月23日、猪木ジーノームファイト2で総合格闘技に復帰、石井慶と対戦し、1R 西田から肘打ちを放った際に石井がカットしてしまい、その後試合は続行するも出血がひどく 2R ドクターストック勝ち、IGF 新王者となった19。2014年12月31日、猪木ボム BAE2014 で石井慶と再戦し、2R 終了間際に左ハイキックをヒットさせて、そのままパンチラッシュで石井を攻め立て、インターバル中も石井が立ち上がれなかったために TKO 勝ちを収めた。後に UFC と再び契約したために王座を返上した。この後石井とは親交を深め、石井は彼の弟子になってクロアチアに練習拠点を移す。UFC 復帰、引退2015年4月11日、UFC ファイトナイト、ゴンザガ VS、クロコップ2でヘビー級ランキング14位のガブリエル・ゴンザーガと再戦。3R にクリンチ祭での肘打ちでゴンザーガをぐらつかせ、グラウンドでの強烈な左肘及びパウンド連打で TKO 勝ちを収め、8年前のリベンジを果たした。ファイト・オブ・ザ・ナイトを受賞。2015年11月28日に UFC ファイト・ナイト、ヘンガーさん VS、マスビダルにてアンソニー・ハミルトンと対戦する予定になっていたが、ユーサダ、全米アンチドーピング機関のアンチドーピング規定に違反したために出場停止の仮処分を課されたことが判明した。それにより11月10日にミルコは自身の公式サイトでアンチドーピング規定に違反したからではなく、肩の怪我が深刻なため現役を引退すると発表した。また、処分に対しては、検査結果はまだ出ていない、とし、肩に問題が起きた時、基本的な治療法はマッサージとアイシングだが、全然良くならなかった。それから、肩を早く治すために、血漿と成長ホルモンの注射をすることにした。成長ホルモンが禁止薬物のリストに入っていることは知ってたが、肩を治す方法が他にはなかった。ほんの少量だった。欠場して休むことが一番良いことは分かっていたが、やけくそになった男は何でも試そうとするものだ。成長ホルモンと血漿の注射をした6日後にユーサダの検査をすることになった。
血液と尿のサンプルが取られた後にすぐに UFC に報告した。血漿と成長ホルモンのことも言った。強くなるためにテストステロンやアナボリックステロイドを使ったことなどない。それがルールだから、金曜6日まで試合をキャンセルしたくないと言っていた。4月のガブリエル・ゴンザーガ戦の時も5回テストを受けて、すべての結果をクリアした。土曜7日まで試合をするつもりだった。月曜9日の MRI 検査で筋断裂と腱損傷が分かり、引退を決断したと説明した。2015年11月25日、ユーサラがミルコに2年間の出場停止処分を課したと発表し、11月4日にザグレブでミルコに競技外検査を実施した時に、ミルコ自ら人成長ホルモン HGH を使用したと申告があったためと処分の理由を説明した。後日、クロアチアの新聞社ベサン G が2016年1月8日にミルコがユーサダへの CEO トラビス・タイガートから薬物検査の結果が全て陰性だったとことを報告するメールを受け取っていたことを報道した。ただし、薬物検査の結果に関わらず、2015年11月4日に実施した抜き打ち検査の際に、ミルコ本人が肩の治療のために人成長ホルモンの使用と所持を認めているので、違反薬物の使用と所持を禁じているアンチドーピング規定に違反しているとして、2年間の出場停止処分が軽減理由は変更されることはなかった。リジン2016年7月16日に行われたリジンの記者会見にてリジン無差別級グランプリに参戦が決定。引退撤回について、それまで全てのオファーを絶ってきたが、榊原さんのオファーを受けて最後に日本でやろうと思った、とコメントした。2016年9月26日、埼玉スーパーアリーナで開催されたリジンファイティングワールドグランドプリックス2016無差別級トーナメント開幕戦にて無差別級グランプリの1回戦としてロード FC 代表のミョンヒョンマンと対戦し、片片目で1本勝ち。試合後、マイクパフォーマンスでバンダレイと対戦する意思を語り、高田園元からの呼びかけに、やる、と答え、バンダレイもリングに上がり、やってやる、と答え、対戦が決定するが、バンダレイは交通事故の怪我の回復が思わしくないということで欠場し、実現しなかった。2016年12月29日、リジンファイティングワールドグランドプリックス2016無差別級トーナメントセカンドラウンドにて、無差別級グランプリの2回戦として、欠場したバンダレイの代役としてエントリーした前年のヘビー級グランプリ王者キングモーと対戦 23-1R にテイクダウンを奪われるものの、2R にクリンチアッパーを効かせてからのパンチ連打でダウンを奪い、パウンドで TKO を勝ち。2016年12月31日、ディジンファイティングワールドグランドプリックス2016無差別級トーナメントファイナルラウンドにて、無差別級グランプリ準決勝としてハリウッドと対戦。クリンチ状態からのボディへの膝蹴りで KO を勝ちし、グランプリ決勝へ進出。続く決勝戦では、アニール・アリアック・バリーと対戦。カウンターの左フックでダウンを奪い、最後は左フックで KO を勝ち、優勝を果たし、10年前にプライド無差別級グランプリ2006で優勝した時と同じように涙を浮かべた。母国クロアチアでは29日のキングモーとの試合で 46.04% の高視聴率を記録した。2018年5月25日、ベレイカー202でロイ・ネルソンと再戦が決まっていたが、左足前十字うつぼ体を損傷し、手術を受けたことにより欠場25。このためリー・プロハースカとの対戦が予定されていた7月29日のリジン11も出場が見送られた。ベレイカー MMA 2019年2月16日、ベレイカー初参戦となったベレイカー216でロイ・ネルソンと約8年ぶりに再戦し、3-0の判定勝ちを収め、リベンジに成功した。現役引退2019年3月2日。
トレーニング中に頭痛が続き、医師の診断を受けたところ、脳内血管から微量のデケッコンが確認され脳卒中と診断を受けたため、現役引退を表明した。やはり最強キックの後、最初のダウンを奪うまで29発、ストップがかかるまで31発、合計60発のパンチを続けざま左を出さんという。あとToo close. Now Prokop goes to work, and this one is probably going to end up not even trying to run away. Good blocking that knee. Gets caught with that right, with that left hand. A hooking left hand came in right between the hands.Let me tell you, when I was sneaking a hit for real from a guy. Hoće li Mirko krenuti to završiti, jer čini mi se da je Lorenu bilo malo ovo brojanje do 8, još se nije posve oporavio, evo, ovdje stjeran u kut i ide sada serija. And Mirko Krokop made Dodge Harris Jr. go down faster than the Titanic. and then left. A left, another left. Some. Oh, high kick and down goes Igor. He is the best. Here we go. There's the left. Now the kick comes, and it's going to be. Oh, man, right there. I mean, and watch this. No, he did. Pull.How that works though. Let's take a look here at the finish. You saw King Mo going in for that takedown, and then as soon as Krokop was able to land those combinations, it was lights out.Avoiding this is Krokop. Yeah, but the Claymore left kick, and it's out. Look at this. Stooning into his opponent, and there he comes. Oh, people, I cannot kick him in the head. He's too big. Well, there's your answer. Oh, one more time, just for the fun. Hey, no pivoting on the right foot. Beautiful. Bang. There we go.And Mirko Krokop right now hitting with the roundhouse. He fired his trainer? I can't believe that. Wow.
Nice uppercut. Stanzo Yama brings him to the floor. Over. There's a kick and angle. Counter the uppercut. Watch this. He lands an uppercut. This one. That was the one that knocked him out, I think. Whoa, two. Yeah, that first uppercut is what? And this is bad for Mark. Very bad. Left hook. Uppercut. Finds its mark and down goes Coleman. In the near future, my friend. Boom, that left hook there on Mark Coleman. Well, it's going to be total elimination 2005. That's what's going to happen. And right side of his hip. Coleman. Zuma, let's take a look one more time at one of the most shocking KOs in Pride history. He set it up tremendously by throwing a right jab. Cautious opening round, but you know when Mirko Krokop's in the fight again going... Oh, he's got a low kick! And now we're probably going to see the finishing blow. Yep, that's it, 1-2, and there we go down. So a workmanlike, efficient performance from Mirko Krokop, not taking any risks, just really doing what needed to... Waterman, whoa, unable. There's that trademark left roundhouse, and now he strikes. Waterman brings him down in the turtle position. Soccer kick to the head. Waterman not really defending. Well, there he trips Krokop momentarily, but he's back in the turtle position. Soccer goes in with a high kick. Ooh, it touched him. It touched him. We didn't see that before, but I think it grazed him already. They're going to show for sure one more time. A last valiant attempt there by Waterman with a single leg. やっぱ強いですよ。本当に。これはね、1回の試合に対して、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 これはね、1回の試合に対して
はついえる。今流れをつかんだミルコ・クロコップ・フィリポビッチ、マイク・ベルナルドを撃沈。부상부 들러 붙여서 레파이킥 또 올려칩니다. 어퍼컷 밀코 크로컵 완전한 샌드백을 치듯이 공이 시작을 위해 부상부 들러 붙여서 레파이킥 또 올려칩니다. 어퍼컷 밀코 크로컵 완전 Court behind Hidehiko Yoshida gets tagged with that left cross again, and now challenging Krokop. Oh, and that leg kick. Krokop, he'd stop throwing kicks because you get that, you bang that shin on shin. Even when you're a tough, tough kicker, you'll stop. See, the leg's still on the ground. He plants. That's probably the fifth or sixth time he's kicked him in the exact same spot. That leg is, you know, he has gi pants on, so you can't really. Krokop in total control right now. Liver and hurt him. It was the liver kick. Boss, the fight is almost over. It's almost over! This is gonna be over! Krokop in total control right now. Never can hurt him. It was the liver kick. Boss, the fight is almost over! It's almost over! This is gonna be... Where's the gamesmanship now, Mr. Yamamoto? Yeah. There's an uppercut! Krokop looking to Shimada. You want me to continue? Here's another one! There's another one! It's up in some blows. What's this? There's a knee and a nice uppercut and a shot to the body. And Krokop's ball is something to behold. He does a great job. He's hurt bad. Benoit's hurt bad right now. Ball is something to behold. He does a great job. He's hurt bad. Benoit's hurt bad right now.